Телевизия Войводина на вези. Венямин Вульчик, кажите, јесте спремни да дате извештай? Јесте. Финиши, 31. януар, бул остатнї дзень за подписованє контракту з боку студентох за доставанє стипендиї од 3000 динари. Стипендиї достало 473 студенти, и то 280 потерашнї и 193 нови. Шицки цо стипендиї достали и подписали потребни контракт. За стипендиї зоз општинского буджету того року видвоєне вецей од 17,5 милиони динари. Тот глас напевно познати шицким котри слухаю и патра програму по руски Радио-телевизиї Войводини. Актуални вистки зоз Сриму посила Венямин Вульчик зоз Шиду. Венямин Вульчик у 6 роки у пензиї, алє ище вше достава поволанки за рижни схадзки, манифестациї и подїї котри вон попровадзи и шицки актуелносци зоз Сриму каждодньово дзелї зоз нашима слухачами и патрачами. Механїчни машини за писанє вецей нє у моди, та их одложел. Понеже диябетичар, слабше видзи, та компютер нє хаснує, а найлєгчейше му, як сам гвари, читац вистки кед их напише на папер зоз велькима буквами и то зоз фломастером. Вероватно сом и допити уж шицким тим слухачом и на радию, и на телевизиї. Нє знам, бул сом, хтошка ми гуторел же у Коцуре маю дзе печу палєнки. Та вше вец, гайде най чуєме же тераз цихо, бо тераз будзе Бульчик зоз Сриму. Майстрове кед указую свою роботу, вец указую свой алат. А то мой алат. За 40 роки, ето, штири машини сом потрошел. То ми була перша машинка, тота ма 90, 100 роки ма. То сом нашлїдзел кед сом почал робиц, после ґимназиї сом робел у Центропромету, у єдней тарговинскей фирми. То ми була перша машинка хтору сом достал и на хторей сом робел. Тото ми була друга машинка. Тота ми по руски машинка, ма руску тастатуру и зоз тоту машинку сом пошол до пензиї. Пан Венямин упознал свою Ганчу у Културно-просвитним дружтве „Дюра Киш”. Интересантне же ше теди у тим дружтве Руснацох седем пари повенчали, а медзи нїма и вони двойо. Маю два дзивки, котри уж маю свойо фамелиї, котри им подаровали тройо унучата. Венямин Шид нїґда нє зохабел. Пре новинарски обовязки часто муши пойсц до центру города, алє найволї прешейтац ше до так воланого руского краю, дзе ше народзел. Находзиме ше на руским краю у Шидзе, у улїци Дюри Киша, так воланим руским краю при Ґревици. То иншак улїца доктора Дионизия Нярадия, нашого владики. Скорей як цо добила тоту хижу, як цо добила тото мено. Ту, то коло 1803. року, кед ше приселєли ту Руснаци, тота улїца направена коло 1830. року. Ево, таки були шицки руски обисца. То тераз єдина озда цо ище остала хижочка у Шидзе, хтора нє звалєна, бо тоти шицки хижи так здабали єдна на другу. Моя родзена хижа була, дзе ми оцец и мац и дзе ше я народзел, була тиж така, вец ю брат звалєл и направел нову и брат тераз ту бива. Иншак од 16 обисцох, руских обисцох, остали лєм тоти три хижи. Ту бивала Анджа Рошташова, 92 роки мала кед умарла, и була найстарша Рускиня у Шидзе. И вец хижа мойого брата и ище єдно руске обисце и то шицко зоз того цо тераз остало на тим руским краю, голєм у тей улїци. Кед ше находзиме тераз на руским краю, най повем же тот парк посадзел бачи Янко Еделински, иншак адвокат, його хижа там прейґа була. Вон барз бул залюбени до желєняви, до древах. Вон шицки улїци у Шидзе ожелєнєл и тот парк цо у штредку города, то його дїло. Вон го и, овай, и проєктовал, и обдумал, и посадзел зоз младежи, зоз Шидом, бо там дакеди були стари хижочки, вон то шицко звалєне и вец направени нови парк, ево то памятка на бачика Янка Еделинскового. Я родзена ту на тим краю, на руским краю, у улїчки хтора ше дакеди волала Циґан Мала. А волали зме ю Циґан Мала зато же зме у сушедствох мали три хижи Циґанох. Тераз тота улїчка барз мало єст Руснацох. Я жила у нєй 23 роки, после 23 роки сом ше одала и з Венямином пошла на други край Шиду. И тераз, гварим, у тей улїчки барз мало єст Руснацох, може буц два-три хижи и то стари обисца, може буц лєм по єдно лєбо двойо. Млади пошли, а стари остали, хижочки остали таки яки дакеди були. И ето, ту зоз Венямином сом ше находзела, вон з його улїчки, я з моєй улїчки, та зме до рускей школи, з рускей школи уж лєбо до биоскопу, лєбо остали у рускей школи. У Веняминовим обисцу нє могли зме нє замерковац рижни награди, дипломи. Нє треба ше чудовац, бо вон бул новинар ище док ходзел до ґимназиї, а бул тиж активни дружтвено-политични роботнїк, активни у култури и у спорту. Бул вибрани за секретара Општинскей конференциї Союзу младих и так почала його политична драга. Бул член Покраїнскей, Републичней и Югославянскей конференциї младих, секретар Социялистичного союзу, потим и предсидатель Општинскей конференциї Социялистичного союзу младих и так ше функциї шоровали єдна за другу. Нашо руски фамелиї, ми фамелиї хтори вязани за церкву, за фамелию, за шицко, нє за политику. И то обично родичи, вони нє любели кед им дзеци ше мишали до политики, на схадзки ходзиц и так далєй. Так же нас мало було теди, моя ґенерация, 46. рок, же хто пошол до партиї, ище нє було нїкого. Я пошол озда перши, Ганча вец друга прията до партиї посла, алє уж як роботнїци, як активисти. Алє вше муши буц дахто на даяким месце, же би, хтори жада и хтори, ми були теди млади, шалєни, як нам старши гуторели, нє чували зме ше. Та зме гуторели и тото дакеди цо нє требало повесц. Алє ми нє правели кариєру, та зме нє раховали же то нам будзе завадзац або нє. Ми маме тераз, овай, уж на даскельо заводи у Републичней скупштини, маме политичарку на нашу, овай, Папуґову, Олену Папуґову. Маме предсидателя Националного совиту у Покраїнскей скупштини. Я на тих людзох патрим зоз шицким другого боку. Дахто муши буц да бранї тоту нашу националну заєднїцу, да бранї, може буц погришни вираз. Алє да предклада дацо и да указує на тоти почежкосци зоз хторима ше тота наша заєднїца стрета. Бо то дахто муши повесц. Бо нє може то, ми новинаре зазначиме то на валалє, и чи ше то обяви, чи ше нє обяви, чи то дахто компетентни там чує, чи нє чує. Алє кед ше то пове на одвичательним месце, вец то ма иншаку чежкосц. И думам же велї ствари зме и постигли з тим. Наприклад, ми, тота Иринка Ковачевичова, кед пошла до сербскей редакциї Дневника, ми теди о Руснацох почали добивац, односно други национални заєднїци, праву информацию о Руснацох. Бо ше дотеди хто пречитал цо було у Руским слове написане, було и зацикавених людзох и нє. Алє то були найглавнєйши. Голєм я так провадзал то. Нє знам, Ярослав Сабол, кед пошол до Беоґраду за новинара там, то були информациї хтори звигли и уровень нашей националней заєднїци. Та я думам же з того боку я було то опредзелєнє же я пошол до политики. Венямин бул 4 роки предсидатель Вивершного одбору Месней заєднїци Шид, а вец ище 4 роки заменїк предсидателя и теди ше виборел же би єдна часц пенєжу зоз самодоприносу була унапрамєна за вибудов нового будинку Културно-просвитного дружтва Дюра Киш. Вельо нас критиковали, бо ми пошли до партиї, тото, бо як же, оцец ми бул паноцец, рихтал ше за паноца, я пошол до комунистох и так далєй. Супруга ми тиж була чланка општинского комитету, у трикотажи робела. Вельо зме, я думам же зме вельо помогли Руснацом, бо дом направени конєчно. А ми нє мали анї єдного динара. Як Руснаци, як руска заєднїца. Але шицко пошло зоз дружтвено-политичней заєднїци, зоз општини. Велї го познаю, а тиж так и велї роки преведол у Културно-просвитним дружтву Дюра Киш. И кед ми постали подружнїца Дюра Киш Бикич, бо ми нє мали ище обновене свойо дружтво Иван Котляревски, вон позберал нас зоз Бикичу, зоз Беркасова, зоз Бачинцох, да направи дацо, вше мал таке вельке жаданє да позбера членох зоз шицких руских валалох и да дацо направи з нїма. Бо вон чловек, кед ше влапи роботи, вецка є одвичательни сам и шицких кого позбера коло себе, глєда исту так одвичательносц за роботу хтору рихта. Бул то красне число, було, овай, нас, учашнїкох, так же, нє знам, 20, може буц и вецей од 20. Виратовал ше вон з нами и ми зоз нїм и можем повесц же у печатки, там дзе зме мали нащиву, найудатнєйша, кед можем так повесц, то була нащива на жатви у Коцуре, то так же 2004. року, думам же. То була сримско-руска свадзба и то ми любели, ишли зме на проби, нє було нам чежко после роботи, цалидньовнє, вечар идземе на проби, шицки зме були таки весели же ше цошка почало робиц, же зме ше уключели до дружтва. И так ми пошли на Червену ружу того року, то бул 27. рок. И цо було як було, було то шицко добре, але нам дакус замерели же зме уруцели тото сербске, а ми думаме же то требало, бо зме ту помишани. Але так є як є, то вецей ше нє приказовало и ми, жени, остали шпивац зоз Жидлову женску шпивацку ґрупу зоз Шиду, зоз старшу ґрупу. И то нам було вельке искуство и барз нам добре пришло кед ми обновели свойо дружтво. Значи, мали зме якешик свойо искуство, бо зме з нїма виступели. И так же нам було вельо лєгчейше почац. 29. року ми знова пришли на нашу бину, шицко Бикичанки, и поволали зме, хтори були исто и у Шиду, у Дюру Кишу, Верунку Надьову з Бачинцох и Ґенку Сорочкову зоз Беркасова. А я бул дас 40 роки уметнїцки руководитель у Културно-просвитним дружтву Дюра Киш. Я ше чувствовал як Руснак и нїґда сом нє жадал, бо ме предкладали вельо раз и за предсидателя дружтва и так. Мнє нє було важне я мац функцию, але обдумац роботу и прицагнуц цо вецей людзох, най ше чувствую Руснаци. Думам же зме постигли, бо сом єдну младу ґенерацию виховал, односно нє я виховал, але сом, може буц, обдумал як би ше вона виховала, бо то учителька Саламунка, на пример, Саламунова и єй супруг барз вельо дали у тим руским дружтве, але зме ше так договорели же учителька Саламунова цалу свою класу приведла до рускей школи. Було ту и Сербох, мало, там троє-штверо Руснаци. Нє можеш ти зоз троїма рускима дзецми направиц фолклор. Але кед придзе цала класа и кед ше вони почитую помедзи себе и дружа ше, то було иншак. Сцем повесц як єдну, нє може повесц анеґдота, але цо ше случело кед зме були на Червеней ружи. Тераз я, може буц, сиґам чи 65. чи 6. рок, нє будзем прецизни, були зме там и требали зме наступиц, але требало шпивац по руски, а ми ту шпивали нє на тим язику. И вец нам Минко нашол ше при руки и вон то преведол за 5-10 минути, написал и так ми то виведли ту точку нашу што требало, а после, паметам, почали зме цали вечар грали Керестуре як би драму. Под водством, под режию учителя Саламуна зме рушели зоз тим драмским животом, а под режию Дюри Папаргая зме направели наисце два квалитетни представи, зоз хторима зме, га у Сримскей Митровици нас предкладали же би зме наступели и на Битефу. Теди Мира Трайлович була да видзи, наприклад, нашу представу. И дакеди сом и емотивни, бо були то у представи озда того Ґоґольовей Женїдби, там сом бул орґанизатор представи, а у Камен за подглаву, там сом бул помоцнїк режиї Дюрови. До Ярабини нас поволали як на етно манифестацию да покажеме ми даяки руски наш обичай. И ми тераз цо будземе, треба нам помоц, нє можеме ми то сами. Поволаме пана Бульчика, вон ше дзечнє вше одвола и люби барз да поможе, да своє искуство пренєше на младших, на тих цо сцу робиц, хтори сцу и далєй чувац свою руску традицию. И так нам вон пришол, погуторел нам як цо да робиме. Пришло до вименкох, нормалне, бо гевта руска свадзба сримска цо була у Керестуре. Було то дакус можда сличне, алє здабало, алє було и иншаке. Нє було вецей того сербского, то зме вируцели, алє тоти обичаї хтори ше стретаю на свадзбох и у других, нє лєм у Руснацох, например Дунай, то нє дубачке, я думам же ше то нє кладзе вода, алє у нас ище вше, и так же ми то прилапели и то зме приказали у тей нашей представи, можем повесц. Венямин нам, значи, ту бул кореоґраф и ми так одпутовали, то ми поробели шицко, проби ишли. И думам же зме добре зробели и там зме у Ярабини наступели, тот дзень було барз вельо зоз иножемства ґрупох, алє ми аплаузи позберали барз вельки, барз вельо. Закончели зме на Многая и благая лїта, шицки станули, шицки з нами шпивали. Можем повесц же сом робела у Културно-просвитним дружтву Дюра Киш з Венямином завєдно, глумела сом, фолклор сом нє танцовала, бо сом нє, робела сом у сменох у трикотажи, так же сом нє могла исц порядово на проби, алє сом углавном глумела и ето, можем повесц єдну анеґдоту хтору зме, овай, бавели зме фалат Ожалосцена фамилия, и бавела сом дзивку там, па така сом була худа, па у чарних шматох. И кед ше завершел фалат, покойни Витомир Бодянєц, мали зме розгварку глумци зоз жирийом и уж хто бул там. И покойни Бодянєц вишол и гвари: „Га добре, ви нє мали красшу дзивку у Сриме, нєм сце мушели тоту Ганчу вибрац.“ И так то нормално було, гей, зме ше шалєли и так ми то остало. Но, алє можем вам повесц же то и бул край мойого глумства. Мушим ту повесц, але єдного чловека сцем спомнуц окреме, хтори нам у Радио Шиду ми бул барз добри техничар, то Петро Чижмаров. Вон ми шицки руски емисиї обдумовал, а и робел два представи зоз хторима зме на републичним нивоу, на републичним уровню постигли барз добри резултати, бо режисер бул пан Дюра Папаргаї. А вон добил окремну награду на медзинародним, овай, стретнуцу професионалних драмских театрох у Югославиї, дзе ми були як госци. То нє шицко. Венямин Бульчик писал монодрами котри бавени по местох дзе жию Руснаци, а опробовал ше и як поета. Видзел сом ю як стої при старей древеней шопи, з больом у очох патри на брадло на привежени снопи конопи. Пришол сом ґу нєй, ушмихла ми ше и прешептала, як кед ше наглас роздумує, док на єден од снопох шедала. Прешли уж роки, а руки ослабли, младосц ше страцела, а так сом дзечнє, вредно, весело з тоту церлїцу робела. Нїч сом добре з тим нє зазнала. Од 12 рокох ґаздох служела. Вец на наднїцу, як и пайташки, ламала, копала, жала и плєла. А тераз, видзиш, уж сом нє кадра преврацац тоти желєни снопи. Та гоч як чежко було дакеди, младосц ми приноши запах конопи. Я ище як хлапец од 15 мешаци настрадал, допузал сом до квоки, на мойо нєщесце сом потрафел мучок. погубене вайцо и пирсло ми до ока и я страцел лїве око як 15-мешачни хлапчик. И одтеди мам лєм праве око. Та то вельо очежало и шицки мойо роботи так, алє добре було дакус и комплекси и того, до шицкого, алє ево, и прето, овай, так пишем себе. Венямин Булчик бул и вецей роки предсидатель Горяцкого дружтва, ношитель є найвекшого републичного и покраїнского припознаня Златна значка, пендрал ше на Триглав и други високи гори тедишнєй Югославиї. Алє врацме ше на новинарство. Як волонтер Радио Шиду писал информациї о дружтвеним и политичним живоце при Руснацох и у општини. Бул дописователь Руского слова, Мака, Сримских новинох, а од 1980. року прешол до Радио Шиду, дзе робел як новинар по пензию. Кед предсидатель Тито умар, я бул на, хвильково сом бул директор туристичней орґанизациї и вец ме преруцели зоз тей, овай, функциї, ме преруцели до Радио Шиду. И перше, овай, професийне було ми, овай, преношенє у директним преносу, овай, мемориялну схадзку, овай, пошвецену шмерци предсидательови Титови зоз, овай, дружтвено-политичних орґанизацийох у општини Шид. А друге ми було кед приходзел Белави Гайзибан зоз Словениї, вец сом то директно сом вершел пренос и прейґ Радио Шиду. Я го упознал ище 1992. року. Теди кед сом пришол на службованє до Беркасова и у Бикичу, теди кед сом перши раз почал сотрудзовац зоз Венямином Булчиком, були то емисиї пошвецени животу церкви, а вони ше найчастейше обявйовали на Радио Шиду. Теди кед вон робел у Радио Шиду и водзел нашу тедишню емисию по руски, полгодзинову, каждого тижня. З тей нагоди зме ше часто чули, лєм прето же би сом доповед даяку вистку або наявел дацо цо ше будзе отримовац у церквох, як гварим, у Бикичу, у Беркасове, а каснєйше було и за Шид и за Бачинци, прето же паноцох ту нє було, па сом вше мал дацо повесц каждей скоро емисиї, так як вон ше тераз явя до телевизиї Нови Сад и до Радия Нового Саду, так исто я ше до його емисиї явял. И верим слухаче же то крашнє приаплийовали и було им мило же ми двоме так крашнє сотрудзуєме. Венямин младим колеґиньом, котри нашлїдзели микрофон Радио Шиду после його одходу до пензиї, нєсебично помагал и ище вше им дзелї новинарски совити. Добри дзень, почитовани слухаче. З нагоди 119 рочнїци народзеня маляра Сави Шумановича у ґалериї отворена вистава з назву Класичне, сучасне, визионерске у творчосци Сави Шумановича. Я гуторим же вон мой ментор, лєбо вон ми досц помогнул и цо год ми сотрудзуєме барз вельо. Я як волонтерски зоз нїм робела, дакус ме уводзел до роботи, гей, ипак то требало знац. Гоч скорей под час роботного його часу вельо раз сом була госц у емисиї испред дружтва и испред церкви, ето така каждодньово даяки теми були. Кед сом нє пришла баш до радия да будзем госц, вец зме ше чули на телефон, та сом заш учествовала у емисиї. Єден таки прекрасни глас, таки детальни информациї, котри каждому мило кед послуха, без огляду чи жиєме ту у Шиду, у Сриме, чи жиєме у Новим Садзе, чи жиєме у Керестуре або у Коцуре, верим же вельо знача, бо вон новинар обичного чловека, тот котри посила обични вистки до наших информативних емисийох, а источасно любя людзе чуц и о себе, а так исто и о другим. З Венямином було барз и напарто жиц, и барз крашнє жиц, бо вон барз чловек хтори емотивни и хтори люби фамилию, люби обисце, люби так же ми завєдно и у загради робиме, завєдно курчата кармиме, завєдно ай вариме, шицко завєдно тото цо можеме. Я думам же тераз сом щешлїви. Нє дай Боже младосц нїкому, нїкому младосц таку як цо я мал. Бо гварим же цо ми ше трафело, мадзи оцец наднїчаре, требало, я вим, два и пол мешаци, як мале дзецко було у Новим Саду у шпиталю, требало то плациц. Хто то, хто? Нє, нє, а нє шмем анї подумац як тим моїм родичом було. Але тераз сом наисце щешлїви чловек.